Digitoimik. Lisaks paberi säästmisele ka ajakokkuhoid. E-toimikusse saab siseneda enda ID-kaardiga igaüks ja selle kaudu esitada kohtule avaldusi, taotlusi ja teisi dokumente, jälgida menetluse käiku, tähtaegasid ning tutvuda kohtu poolt saadetud dokumentidega. Selleks, et kõiki menetlust puudutavaid dokumente saaks korraga vaadata, sisaldab e-toimik abistava tööriistana digitoimikut. Mis see täpsemalt on ja mis digitoimikus veel teha saab? Digitaalne kohtutoimik ehk digitoimik annab kõikidele kohtumenetluses osalejatele, kohtule, menetlusosalistele ja esindajatele igal ajahetkel ülevaate kohtutoimikusse kuuluvatest andmetest. See seob sadu lehekülgi kohtutoimiku faile ühetaoliselt ühte kohta kokku, mille tulemusena ei pea enam tsiviil- ja halduskohtumenetluse toimikuga tutvumiseks kuhugi reaalselt kohale minema. Dokumentidega saab tutvuda veebis olenemata enda asukohast. Lisaks dokumentidega tutvumisele saab digitoimikut kasutada ka tööriistana. Sealsete dokumentide läbitöötamisel saab teha ristviitamisi, lisada tähelepanekuid ja kommentaare, mida istungil jälgida, ja vajadusel on võimalik need oma arvutist ka otse kohtusaali ekraanile kuvada. Kui menetlusega seonduvaid dokumente on palju, lihtsustab elektrooniline lahendus ka kiirelt vajaliku märksõna, menetluse või dokumendi leidmist ja sadade lehekülgede vahel liikumist. Selles osas tuleb süsteemi kiirus kindlasti kõige enam kasuks just istungil mõne konkreetse sõna või märkuse leidmisel, sest paberdokumendi puhul vajaksid paberid läbilappamist. Kohtutoimikus sisalduvaid dokumente saab filtreerida, näiteks kohtudokumendid, kohtulahendid, lemmikud ja peidetud dokumendid, dokumendiliigi ning teiste märksõnade järgi. Samuti on võimalik navigeerida kiirelt vajamineva dokumendi leheküljeni, sisestades konkreetse lehekülje numbri digitoimiku lehenumbri otsingusse. Kohtuasja erinevate menetluste dokumentide vahel navigeerimisele lisaks saab kohtutoimiku dokumente vaadata ükshaaval sisukorrana ning vajadusel järjestada need endale sobivasse järjekorda. Täiendavalt on dokumentidega tutvumiseks loodud veel ka lugemisvaade. Kasutades dokumentide vaadet, saab lisada kommentaare erinevates värvides, mis ilmuvad jutumullidena. Hiljem saab konkreetset kommentaari vajadusel otsisõnaga eraldi kõikide kommentaaride hulgast ka otsida. Kommentaarid salvestatakse kasutajapõhiselt ja neid näevad vaid sisestajad ise. Kohtus ka kohtuniku meeskonda kuuluvad ametnikud, advokaatide ja teiste e-toimiku kasutajate puhul sealsed bürooliikmed. Kommentaare on võimalik kustutada ühekaupa või korraga ja seda saab teha samuti vaid sisestaja ise. Koonddokumendi vaates saab huvipakkuvaid kohti enda jaoks ka esile tõsta markeerides märkeruuduga. Seega ei ole enam vaja kohtudokumente välja printida, sest digitoimik pakub sama mugavat märkmete tegemise võimalust kui paberil, kuid tänapäevaselt harjumuspärasemal moel, elektrooniliselt. Lisavõimalusena saab internetiühenduseta töötamiseks kogu kohtutoimiku või valitud dokumendid eksportida enda arvutisse. Dokumentide salvestamisel on võimalik valida, kas eksporditakse vaid dokumendid või lisatakse juurde ka kommentaarid. Täiendavalt saab soovikorral PDF-dokumentidele kaasa panna tiitellehe, sisukorra ja metaandmed. Kohtutoimiku ekspordid salvestatakse tegevuste ajaloos, kus saab vaadata ekspordi valmidust ja laadida alla PDF-dokumendid. Olles mugavalt kodus dokumentidega tutvunud, end ette valmistanud ja saanud e-toimiku kaudu ka kutse, on aeg arendajal sammud kohtusse seada.